Ber tutwal lutwa wucul ni otyeno odiko matin an amito alok ka clearing the air ba kono abedo labal nyo pe an labal ento pe abino ka lego kica abino mere ka clearing the air lok ma tye eni ba KD wan pe wadegi kadi icwalo kwede whatsapp page ma mega ni dong iyubbe ki loyo tye ka bino latic ki wan ma dong watamo ni watiyo i kom maber tutwal kit ma in itye ka ryemo kwede warara wan bene waryemi ki byal-li that is total nonsense KD wan wape ki issue pa bararo wan wape lok kom latela wape lok kom lucung watye ka wacci ni kit ma itye ka bino ki loya-ni ba bin Loyo ni accessing jami ma megi inen ki wangi ikwany ci wudok kwede wun i loyani ni just as simple as that kono ka onongo ni wan watye ka gengo ryemo arara ba bin iket road block kong biyale kany akedi ci dong ijuk lori dyangi weng idwokgi i kumalo me Uganda inen ka acholi me biyale eni ogeni ni KD pe edwok lori dyangi odok i kumalo me Uganda. Pien ka in gubuni tye ma itye ka gengo arara ni pe oa ki i dye lum kunnu, kun dyangi tye ka kato ki byale kany mol doko tung Kampala tung bot president ka ma bedo iye Kampala en state house tung iye ya KD bin igeng gini ki byale ka en wek dyangi gugweny gudok Karuma order obin ni KD ki gurup gi en aye wek dyangi odok iye dyangi odok tung kumalo me Uganda do. Wararo pe kiryemo lori pe ka kato ki ngom acwali ma gitye ka tingone i wi lori, lori tye ka kato ki dyangi lori bene pe ka kato ki famili, famili pa jo-ni odong dyangi tye ka dok it does not cause anything bot in calo KD it will not affect me calo an wod pa lacam pien an ngom mo ma amiyo ki wararo nyo i famili ngomwa me palabek ma kimiyo wararo tye pe tye. Ci KD an alegi an wa muraro tye ka gwoko dyang ma mega pa labek pe waryemo kom en but ka inen dong kiwacci kong gukwany dyangi ma kitye ka kwanyo dyangi ego-ni none of my concern none of my business even it is none of your concern none of your business kono do itye ka rito wi wek inge ni in iloko tutwal in kono itimo jami mabeco tutwal myero gineni KD. That's being bias. Bed ilok lok calo latin acholi. Ti jami-ni calo latin acholi. Be principle enough. In dong idit. Ineno? Wan eni weng wadito. But ka inen bedo dit tye ka kalo wii manok, kiyubo wii manok wek obed dong ilanya. Ngat mo madek in peke. Ineno? Kimito in ibed in a society. Mano you are associating with the society. En gin ma wan wamito eno. Iwaco koni ape chairman pa luwer, I'm not the chairman pa luwer me Boyeli kany. Chairman ma megwa tye ya. If you want everything it is documented. That's what you need to know. Wan wawaci ni we are the group of One Luo Boyeli Artist Association ma an am the speaker. You like it or not and you not change it. Registered. You not even change it. It will remain ni meno I'm the speaker for One Luo Boyeli Artists Association. Ma it is a very strong association. Pien we knew ni wun jo mukene wubedo tic ki luwer in the way ma wun wungeyo. That's why we started to form up. We have made a new formation. Ma you are even green about it. We started when you are not there. And you don't know anything concerning that. That's why ineno wan wamito wayub jami obed maber. Kit ma nongo wun wumito obed marac-ci, we don't want it. In bene imito obed marac, we don't want it. We want bed maber ma in bene ka idwogo kany calo BLA botwa, we shall tell you ni KD we are like this, we are like this and this and this and this. Watye ka yubo gine ka man, ka man, ka man. Pi ber bedo pa wan luwer me Boyale Artist. Boyale Artist, that's why aketo ni wan, waketo ni wan Luo Boyale Artist Association. Mito kong wabed kenwa, then ka dong waneno dong we are now settled, you know, okay? Then we bring also some in communities. Indigenous communities mukene gibino they also join us so nongo en lok man nongo aromo lok manok pi in wang cawa ni ma gamo boti kedi just very simple bin ki lawyer ni you think are there you big for us we have no problem with you we have no problem with kit lawyer me megi we have no, why should I pingo an adonyo i komi none of my business pa balo cana kedi ata ma pwoyo tutwal Subscribe for more and watch next videos.